Bona hasuhuton mandok mauliate godang tu hamuna saluhutna amang raja inang soripada. Di saluhutna denggan uli ni basamuna na pasahathon pangurupion tu hami bona hasuhuton. Ndang tarbalos hami raja nami di singkat na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hami. Alai pos do roha nami na jaloonmuna ma i sian Amanta Debata parasi roha i, na mangalehon hahipason dohot las ni roha di tongatonga ni keluargamuna. Ndang godang be raja nami sidohonon nami songon hata hamauliateon sian bona suhut. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa sumur do panahuan ni mual tio, ia binanga parlangelangean. Horas ma hami bona suhut na manjalo, tu hipasna ma tong hamu saluhutna singkat ni na mangalean. Mardomu tusi ma di hita na mardongan tubu. So tung pintor mulak hita, ala adong do annon jaloonta tu ulos tonu na sadari sian hulahulanta raja i Sinabutar Silahi Sabungan. Songon i ma hata, sahat ni hata nami pasahathon hata mauliateon nami tu hita saluhutna, mauliate ma di hita.